Ngiyakubona sani uhamba ngemayifara uthi ulibhekisile. Kambeni nihamba. Hayi wena ngizwile ngale gig. Ndaba zanamuhla mtshana. Sesimanje soku-on imhlolo. Lokho ukuthi usamanye ngasenze next. Bheka ke wena chorume njani? Mina mfethu ngibhalansile igazoli ngiyayihasha mfowaba. Manje nishute no 80 boy. Eish. Hayi wena. Esamini inkinga yemcabango umntala wakho naye sekakufonela sekakufonela. Eh. Hayi wena. Futhi ugcwele wena. Eish, mapebeza sani. Anto ayihamba uyi-one mara ye. Cabanga. Eish, bra wami sani cabanga thina sikhulumi naye sikhuluma nomapebeza. Ah, bra wami sanibheka. Apebi sana siyekele bhaya ne. Ukankinga ngathi uyaspita nyana simyekele yabo. Uyakoloza we. Uyakoloza we. Bra wami asiringi nawe bra wami. Uyakoloza we. Antoni mengayiphi kahle kahle. Uyakoloza we. Mama kwenza Futhi awunabhonzi wena. Sitheleli. Bheka ungena nasemanzini payiza kakhulu sana. Mapebeza ungabamba uyi-one sana. Lokho ngukuthi lo muntu wakho asimboni.